Hai guys, temenin aku yuk. Nasi makan sang Komeng. Maaf ya kalau gelap, soalnya ini di luar pas udah sore. Ambil dulu makanannya. Komeng udah gak sabar nih. Pas mau dimasukin ke mangkok, mangkoknya malah dibelakangin. Tapi dia udah gak sabar mau makan. Dimana aku mau simpen makanannya kalau gini? Aku suruh dia buat nyingkir dulu. Akhirnya bisa nyimpen makanannya. Selamat makan Komeng sayang.